Nyob zoo, nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yog Khiav Dim, kuv rov qab los ntsib nej saum huab saum cua los yog ntsib nej hauv YouTube no yom. Peb sawv daws nyob zoo os, sawv daws nyob zoo, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus nawb. Hnub no kuv yuav los muab Vajtswv txoj lus, kuv npaj tau Vajtswv txoj lus me ntsis nyob rau hauv phau ntawv 1 Petus tshooj 3 nqe 1 mus tas nrho rau nqe 7 yom. Kuv los nyeem rau peb sawv daws mloog tas ua ntej tso yom. 1 Petus tshooj 3 nqe 1 mus tas rau nqe 7, tshooj 1 ntawm no nws hais tias, ib yam nkaus li ntawd, nej cov uas yog poj niam, nej yuav tsum mloog nej tej txiv lus. Txawm yog nej cov txiv muaj qee leej tsis ntseeg Vajtswv txoj lus los thaum lawv pom nej coj nej lub neej zoo lawm, zoo lawv yuav los ntseeg, tsis tas nej yuav hais ib los li. Yog peb sawv daws los nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau nqe 2, nws hais tias, rau qhov lawv yeej yuav pom qhov uas nej coj nej lub neej zoo thiab fwm lawv. Nyob rau nqe 3 ntawm no nws hais tias, nej tsis txhob xav hais tias nej yuav tsum ntxias plaub hau zoo zoo lossis coj nyiaj coj kub lossis hnav tej tsoos tsho zoo zoo nej thiaj yuav zoo nkauj. Nyob rau nqe 4 ntawm no yom, nyob rau nqe 4 ntawm no, tsis yog li ntawd, qhov uas nej zoo nkauj yog qhov uas nej ua nej lub neej dawb huv, nej ua nej lub neej, nej ua nej lub siab dawb siab zoo yom, nej ua nej lub neej siab dawb siab zoo thiab paub cai, thiaj yog qhov uas Vajtswv pom hais tias muaj nqis. Nyob rau nqe 5 no, nej cov poj niam txheej thaum ub, cov poj niam txheej thaum ub uas mloog Vajtswv lus thiab muab siab rau ntseeg, lawv muaj lub siab zoo li ntawd, thiab lawv mloog lawv tej txiv lus. Xalas muaj lub siab zoo li ntawd. Nws mloog Anplahas lus thiab hu Anplahas hais tias tus tswv. Nim no nej yog Xalas cov ntxhais, nej yog Xalas cov ntxhais. Nej yog Xalas cov ntxhais, yog li ntawd, yog nej ua zoo nej yeej yuav tsis ntshai ib yam dab tsi li. Nyob rau nqe 7 ntawm no nws hais tias, nej cov uas ua txiv, nej yuav tsum niaj hnub nco ntsoov hais tias poj niam tsis muaj zog li nej. Yog li ntawd, nej yuav tsum saib taus nej tej poj niam, rau qhov Vajtswv yeej yuav pub txoj sia rau lawv thiab rau nej ib yam nkaus. Yog nej ua li ntawd thaum nej thov Vajtswv, thaum nej thov Vajtswv thiaj tsis muaj ib yam dab tsi los tab kaum nej yom. Peb sawv daws nyob zoo os, sawv daws thov Vajtswv ua ke rau peb txoj lus ntawm no. Vajtswv, nyij yog ua koj tsaug rau lub sij hawm uas nyij yog los muab koj txoj lus nyob rau hauv phau ntawv 1 Petus tshooj 3 nqe 1 mus tag rau nqe 7. Vajtswv thov koj pub Vaj Ntsuj Plig tus Dawbhuv nrog peb txhua tus uas tau los mloog tus YouTube, tshooj YouTube ntawm nyij yog tshooj YouTube no thiab thov koj pab rau kom nyij yog yuav hais tau tej lus haum lawv lub siab thiab. Vajtswv thov muab sij hawm tso rau koj ua tus coj. Thov ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Peb sawv daws nyob zoo os, sawv daws nyob zoo na. Peb yog peb niam thiab peb txiv ib tug ntxhais yom. Lub neej yav tas los, hnub no kuv thov hais rau peb sawv daws peb ib tsoom ntxhais hauv lub ntiaj teb no. Kuv yog ib tug ntxhais, kuv tseem yog ntxhais hluas xwb os. Tiam sis mas kuv hnub nyoog muaj 33 xyoo lawm. Kuv hnub nyoog siab siab lawm tiam sis kuv tsis tau muaj txiv, kuv tsis tau yuav txiv rau qhov tias kuv muaj mob heev yom. Kuv muaj muaj mob heev, kuv mob mob los tau ntau ntau lub xyoo kawg nkaus. Kuv mob tau zoo nkaus li yog 13 los yog 14 xyoos li nkaus yom. Kuv mob mob heev yom, ces kuv tsis zoo li ces thaum kuv mob lawm mas kuv kuj tu siab rau kuv tus kheej thiab yav tas los kuv yog ib tug neeg uas, kuv kuj yog ib tug neeg dog dig thiab tiam sis mas yus lub siab xav hais tias kuv ua yam twg ces kuv yuav tau yam ntawd yom. Kuv xav hais tias hnub no kuv mus ua teb los kuv mus tau, zoo li txoj kev, kuv xav hais tias qhov no lawm tod kuv yuav khiav khiav mus ib pliag kom txog los kuv mus txog. Tiam sis txij hnub uas kuv tau kuv tus mob no los nrog kuv nyob lawm ces kuv plam tag nrho txhua tsav txhua yam lawm na. Kuv tau tso tseg tag nrho kuv tus ntaub tus ntawv tsis tau kawm tsis tau sau tsis tau nthuav yom. Tseg tus neeg uas yus hlub tshaj plaws yus tsis tau hlub tsis tau yuav, thiab tshwj xeeb tshaj plaws yog tseg yus niam thiab yus txiv yus tsis hlub tsis pab. Mas kuv kuj tu siab kawg nkaus, muaj ntau zaus kuv chim siab heev. Kuv tau mus noj tshuaj, noj yeeb, noj tshuaj npaws, noj kuab taw hnyuv, tiam sis mas kuv tsis tuag yom. Rau qhov Vajtswv npaj lub hom phiaj tseg rau kuv. Kuv zoo siab ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm uas yog hnub no kuv tau los muab Vajtswv txoj lus rau peb sawv daws tau mloog ua ke saum huab saum cua ntawm no. Hais txog peb cov poj niam yom, Vajtswv txoj lus hais txog rau peb cov poj niam yuav tsum fwm peb cov txiv yom. Yog li ntawd kuv pom tau hais tias txawm yog peb cov viv ncaus xwb, txawm yog peb yog ntxhais hluas xwb los peb tsis tau muaj txiv los peb yuav tsum fwm peb niam peb txiv. Lub neej yav tag los thaum kuv tsis tau mob mas kuv yog ib tug neeg uas tawv tawv ncauj heev, thiab kuv yog ib tug neeg uas nrog kuv niam, kheev nrog kuv niam sib cav yom, nrog kuv niam sib cav, sib cav sib ceg. Tiam sis mas kuv tsis tau hais tias kom, kuv tsis tau khoo hais kuv niam thiab kuv txiv hais tias kom nej yuav tsum yuav kom tau yam no rau kuv. Tiam sis mas kuv paub hais tias yam uas kuv ua ntawd yog thiab yam uas kuv niam hais ntawd rau kuv mas chim kuv lub siab heev, yog yam uas kuv tsis tau ua mas kuv niam hais mas kuv chim heev, kuv pheej nrog kuv niam sib cav no na. Txij hnub no peb cov ntxhais hluas txhua leej txhua tus yom, saum huab saum cua thiab hauv YouTube, hais tag nrho rau peb tsoom ntxhais txhua leej txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb no yom, tus uas ntseeg Vajtswv thiab tus uas tsis ntseeg Vajtswv, peb sawv daws yuav tsum tig los mloog niam thiab txiv txoj kev hlub, tig los mloog niam thiab txiv tej lus hais tej lus qhuab qhia yom. Yam uas yog peb ua tsis, yam uas niam thiab txiv ua rau peb tu siab thiab chim siab, peb thov Vajtswv zam txim rau niam thiab txiv na. Thov Vajtswv zam txim yom, thiab peb ua lub siab ntev. Thaum peb niam thiab peb txiv hais tej yam lus tsis zoo rau peb, peb tu siab heev, thiab peb lub kua muag los kuj ntws kawg nkaus li yom. Muaj ntau zaus yus xav kom yus ncaim lub ntiaj teb no mus, tiam sis mas kuv muaj ib tug niam laus uas tsis yog niam laus kuv niam yug, tab sis mas yog niam laus sab nraud yom, niam laus kwv tij sab nraud. Mas kuv pom tau hais tias nws yog ib tug neeg loj siab thiab nws zoo nkauj heev, thiab nws yog ib tug neeg uas txawj ntse yom. Tiam sis mas nws tsis txawj xav. Kuv tus viv ncaus ntawd niam thiab txiv mas nws txiv mas ho haus yeeb yom, txiv mas ho haus yeeb thiab txiv mas quav quav yeeb na. Tiam sis mas nws xav tau hais tias hnub no yuav noj, xyoo no yuav noj ib cim peb caug mas nws xav tau tias kuv yuav yuav txhais khau no, txhais khau no kim npaum li twg los nws yuav ua kom tau niam thiab txiv mus luab mus qiv mus txais los yuav khau rau nws rau yom. Nws xav tias Yog ntawd kuv xav pom tau hais tias yus niam thiab yus txiv lub neej twb txom nyem txaus lawm yom. Peb sawv daws yuav tsum fwm peb niam thiab peb txiv. Yog thaum peb fwm niam thiab txiv lawm, peb mus ua peb lub neej los nws yuav vam meej rau peb tus kheej thiab peb yuav txawj hlub kwv hlub tij. Thiab kuv xav tau hais tias yog peb mus nyob rau saum luag, nyob rau saum tus qhua lawm, es peb ho mus fwm thiab mus hlub tus qhua, mus ua lub neej zoo rau tus sab nraud uas tsis yog peb niam thiab peb txiv yug peb. Peb niam thiab peb txiv mas peb ua rau tu siab kawg nkaus, tiam sis yog peb mus ua rau tus sab nraud no mas peb mus ua tau lub neej zoo kawg nkaus rau lawv thiab yom. Peb ua tau lub neej rau lub teb chaws fwm teb chaws qhua. Yog li ntawd kuv xav pom tau hais tias yog thaum peb ua rau peb niam thiab peb txiv mas kuv xav tau tias peb yuav tau koob hmoov zoo heev yom, peb yuav tau koob hmoov zoo heev, peb niam thiab peb txiv yuav tau ib tug ntxhais zoo rau peb txhua leej txhua tus yom. Yog li ntawd hnub no peb los kawm txog Vajtswv txoj kev hlub, mas peb yuav tsum hlub yom. Nyob li ntawm kuv tus kheej thaum kuv tsis tau los paub Vajtswv mas kuv kuj tu siab thiab kuv kuj tau xav ntau tsav ntau yam yom. Tiam sis thaum kuv los paub Vajtswv lawm kuv mam li los kawm Vajtswv txoj lus thiab kuv mam li los nyeem Vaj Lug Kub, mam li los tshawb nrhiav qhov tseeb hauv Vajtswv txoj lus. Kuv tau xav hais tias kuv tau ua ntau tsav ntau yam rau kuv niam thiab kuv txiv tu siab kawg nkaus. Kuv niam thiab kuv txiv hlub kuv kawg nkaus yom. Hlub kuv kawg nkaus, niam thiab txiv mas hlub kuv tshaj plaws. Kuv niam thiab kuv txiv tsis khuv yuav noj ib pluag tseg kuv. Txij li thaum kuv mob mob los lawm kuv niam thiab kuv txiv hlub kuv tshaj plaws. Kuv niam nkawd hlub kuv ib yam nkaus tus me nyuam me me, nyuam qhuav loj yom, nyuam qhuav loj los yog nyuam qhuav txawj noj mov tej, kuv niam thiab kuv txiv tshwj zias qhov qab thiab qhov zoo rau kuv noj. Tiam sis mas kuv mus tsis taus, kuv lub neej mus tsis taus rau tom ntej, kuv tu siab thiab kuv chim siab heev. Kuv tau mus noj yeeb noj tshuaj kom tuag. Kuv tau mus noj yeeb, kuv khiav mus noj yeeb, kuv los txog, kuv mus noj yeeb lawm. Kuv niam thiab kuv cov me niam hluas tuaj nrhiav tsis pom, tiam sis nrhiav tsis tau kuv, tab sis kuv ib tug nus npaws tuaj nrhiav kuv. Nws tuaj nrhiav lawm kuv ces los txog tsev ces kuv txiv tau hais rau kuv tias, me nab, koj niam wb hlub hlub koj tag mus no koj yuav mus tuag dab tsi? Kuv pom tau hais tias kuv txiv lub ntsej muag luag ntxhi thiab kuv txiv lub kua muag teev yees rau kuv, mas kuv hlub kuv txiv tshaj plaws, hlub los txog niaj hnub tam sim no uas kuv txiv tau tso lub ntiaj teb tseg. Kuv yeej tseem hlub kuv txiv, nco ntsoov rau hauv kuv lub siab hais tias vim li cas kuv tsis ua ib tug neeg zoo rau kuv txiv yom, es tsis ua ib tug ntxhais zoo rau kuv txiv. Tiam sis vim rau qhov kuv tsis paub Vajtswv thiab kuv tsis paub hais tias kuv lub neej tom ntej yuav zoo li cas los yog lub neej hauv lub ntiaj teb no yuav tsum ua li cas. Txij hnub kuv txiv tso peb tseg, tso lub ntiaj teb tseg, kuv mam li los mus ntseeg Vajtswv, kuv mam los tshawb nrhiav Vajtswv txoj lus, mam los kawm Vajtswv txoj lus, mam li los nco txog niam thiab txiv txoj kev hlub yom. Kuv xav pom tau hais tias peb ib tsoom ntxhais hluas nyob hauv lub ntiaj teb no mas muaj ib txhia ntxhais mas nws nyob rau hauv nws lub vaj lub tsev mas nws tsis coj zoo, tiam sis tawm rooj plaws mas nws tau coj zoo zoo yom, nws hais lus zoo zoo, hais lus zoo zoo rau tus sab nraud yom, nws hais zoo zoo rau tus sab nraud. Tiam sis mas lub neej yav tas los mas kuv kuj xav tias yog vim li cas kuv ho tsis txawj hais lus zoo li lawv thiab. Tiam sis mas txij thaum kuv los paub Vajtswv lawm kuv xav tau hais tias tej ntawd yog tej yam uas Vajtswv txoj lus hais tias cov neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus yom, soj ntsuam rau peb, rau muaj ib tug niam tsev. Mas kuv pom tau hais tias tus niam tsev ntawd mas nws muaj lub siab zoo li ntawd. Thaum nws tsis tau yuav nws tus txiv mas nws hlub tag nrho nws tej nkauj tej muam uas nws yuav nws tus hluas nraug ntawd tus tej muam na yom. Nws hlub tej nkauj tej muam los hlub niam, hlub tus hluas nraug ntawd niam thiab txiv mas nws ua lub siab dawb siab zoo, mas nws hais lus mos lus muag. Tiam sis thaum uas nws tau lawv tus nus lawm, tau lawv tus tub lawm, lub siab hloov hlo lawm tsis zoo li qub lawm. Lub siab hloov hlo lawm tsis zoo li qub lawm, niam pog los tsis fwm, txiv yawg los tsis fwm, nyob rau tej nkauj tej muam los tsis hlub yom, tsis ok, tsis hlub, tsis hlub tsis pab tsis nyiam tej nkauj tej muam yom. Yog li ntawd, nyob rau nws tus txiv los nws kuj tsis fwm thiab. Peb yog ib tug niam tsev mas peb yuav tsum hais lus zoo. Cov neeg txawj ntse mas lawv tau hais tias, cov neeg txawj ntse mas hais tias, yav tag los ces tag lawm, tsis txhob xav txog, yav tag los tag lawm tsis txhob xav txog. Tiam sis hnub no kuv uas yog Khiav Dim thov hais rau peb txhua tus hais tias, yav tag los yeej tag lawm, tiam sis qhov phem muab tso tseg mus, koj tus hluas nraug uas koj nco nco ntawd muab tso tseg mus, koj tus hluas nkauj uas koj hlub hlub uas koj tsis tau ntawd muab tso tseg mus na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Muab tso tseg mus, tig los ua lub neej tshiab, tig los xav rau ntawm yus tus kheej, yus khub txij khub nkawm khub niam txiv, seb thaum yus tsis tau sib yuav ntawd na yom, koj hlub kuv npaum li cas, kuv hlub koj npaum li cas, los yog koj tej lus koj hais rau kuv yog hais li cas, thiab kuv tej lus kuv hais rau koj yog hais li cas. Yog li ntawd yog vim li cas thiaj li sib sau los ua ib lub neej ua ke, ua txij ua nkawm ua ke. Yog li ntawd wb yuav tsum nco ntsoov thaum muaj tej teeb meem ua niam txiv nyob, tej laus hais tias tus nplaig thiab yus daim di ncauj nyob ua ke nrog rau yus cov kaum hniav tseem tom tau yom. Muaj qee zaus tseem tom tau ua rau yus tej, yus tus nplaig los yog daim di ncauj ntawd tseem muaj qee zaus tseem los ntshav thiab. Yog li ntawd peb yog tib neeg, peb yog viv ncaus los xij peem, peb yog kwv tij xij peem, yog niam tub txiv tub xij peem, yog niam txiv txij nkawm xij peem kav liam. Tiam sis thaum peb yog ib tse neeg li ntawd lawm peb yeej yuav tsum muaj txoj kev sib tawm tsam qee zaus qee lub sij hawm thaum uas peb tsis sib haum siab. Yog li ntawd peb yuav tsum zam txim, qhov phem ntawd muab tso tseg mus, tso tseg mus, ces peb los ua qhov zoo yom. Peb los ua qhov zoo, los saib qhov zoo, los saib, xav txog qhov zoo yom. Qhov phem peb txhob xav txog, qhov phem ntawd nws yog ntiaj teb li tug thiab yog teeb meem ib sij huam xwb dhau mus lawm yom. Los xav txog qhov zoo ua qhov zoo, xav txog txoj kev hlub thiab txoj kev ua zoo pub rau lwm leej lwm tus, thiab tsis tag li ntawd xwb, los txog rau ntawm yus khub niam txiv khub txij nkawm yom. Muaj ntau leej ntau tus niam txiv txij nkawm nyob hauv lub ntiaj teb no, vim li cas tam sim no peb cov niam txiv txij nkawm sib nrauj sib tso nyob puv ntiaj teb tsis hlob tsis yau los nrauj tso tseg mus yom. Tsis tag li ntawd tsis hlob tsis yau koj tuag tso kuv tseg kuv tuag tso koj tseg, tuag yeeb tuag tshuaj tso tub tso ntxhais ua ntsauj ua ntsuag nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis muaj tus hlub tus pab. Yog li ntawd peb yuav tsum tig xav yom, peb yuav tsum tig xav hais tias, yog hais tias peb yuav tsum tig xav ntawm yus khub txij khub nkawm khub niam txiv, peb yuav tsum tig los xav rau yus tej tub tej ntxhais, yuav tig los xav rau yus tej me nyuam hais tias yog tsis muaj yus lawm no yus cov me nyuam yuav nyob zoo li cas yom, yuav ua ntsauj ua ntsuag li cas, puas muaj tus nthe, puas muaj tus qhia ua noj ua haus, puas muaj tus hlub, puas muaj tus pab, puas muaj tus cev ib daig rau noj, puas muaj tus cev ib puas rau siv, puas muaj tus cev ib daig rau hnav. Peb tsoom niam txiv phooj ywg sawv daws yom, tag dhau los ntawd peb yuav tsum tig los xav rau peb tus kheej, tig los xav rau peb txoj kev thaum peb tseem ua nkauj ua nraug, thaum peb tseem zoo li lub paj uas tshiab tshiab, koj tshiab tshiab kuv tshiab tshiab, koj zoo zoo kuv zoo zoo yom. Tej laus hais tias nyob txaus tsw paus nyob dhuav tsw quav, tiam sis mas kuv xav hais tias qhov no yog lub ntiaj teb tug, peb yuav tsum sib hlub, peb yuav tsum sib hlub sib pab, txhob tos cia ib tug ploj mus lawm es mam li quaj tom qab hais tias khuv xim. Qhov ntawd pab tsis tau koj tus kheej, pab tsis tau kuv tus kheej los tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Thiab kuv xav hais no rau peb cov niam tsev, cov uas yog cov niam tsev uas ntseeg Vajtswv yom. Muaj ntau leej ntau tus uas yog niam tsev, cov niam tsev tswv cuab nyob rau hauv Vaj Lug Kub, nyob rau hauv Pawg Ntseeg, los lawv tsis fwm lawv tus txiv yom, lawv tsis fwm lawv tus txiv, tsis mloog xib fwb tej lus qhuab qhia. Vajtswv txoj lus, Tswv Yexus tau qhia hais tias nej yuav tsum niaj hnub ua raws li cov xib fwb thiab cov Falixais uas qhia Vajtswv txoj lus. Nej yuav tsum ua li lawv tej lus qhia, tiam sis nej yuav tsum tsis txhob xyaum ua li lawv ua yom. Thaum kuv los nyeem txog qhov no kuv kuj tsis tau taub hais tias yog vim li cas Vajtswv ho hais tias kom peb yuav tsum ua raws li Vajtswv, ua raws li cov xib fwb ntawd qhia thiab, tiam sis kom peb txhob xyaum li lawv ua na yom. Kuv thov Vajtswv pab tias kom kuv cia li nkag siab, thov Vajtswv ua tus xib fwb qhia qhov no rau kuv kom kuv nkag siab, mas kuv thiaj li to taub hais tias Vajtswv txoj lus qhov hais ntawd mas nws hais tau hais tias peb txhob xyaum ib tug neeg hauv lub ntiaj teb no, peb xyaum Vajtswv, xyaum Tswv Yexus, caum Tswv Yexus tus hneev taw los yog cov xib fwb hauv lub ntiaj teb no lawv qhia Vajtswv txoj lus rau peb nyob rau hauv tshawj, lawv qhia zoo kawg nkaus, lawv qhia tias kom sib hlub sib pab, tiam sis peb tsis tau pom hais tias lawv yuav mus hlub leej twg pab leej twg. Peb txhob mus xyaum li lawv xyaum, peb txhob mus xyaum ua li lawv ua yom, tiam sis peb ua li lawv qhia, peb ua coj li lawv hais. Peb yuav tsum saib hauv Tswv Yexus thiab peb zam lub txim rau lawv, peb txhob xav tias xib fwb twb ua ces peb ua, los yog kev txwj laug twb ua ces peb ua, los yog hais tias tus thawj hluas ntxhais hluas no twb ua ces peb ua. Tsis yog li ntawd, tsis yog li ntawd. Peb yuav tsum coj peb tus kheej kom tsim nyog qhov peb yog tus ntseeg Vajtswv. Peb yuav tsum ua peb lub neej kom ntsia ntsoov ntawm Tswv Yexus tus hneev taw. Peb cov niam tsev muaj ntau leej ntau tus mas tsis fwm xib fwb thiab tsis fwm pawg ntseeg, los yog tsis fwm yus tus txiv, tsis hlob tsis yau, mas sib cav sib ceg, sib cav sib ceg tag mas mus qhia. Koj tej teeb meem ntawd koj txhob mus qhia rau tus tsis ntseeg Vajtswv. Qhia rau tus tsis ntseeg Vajtswv tab tom yog lawv thuam Vajtswv thiab coj koj mus yuam kev xwb. Tsoom phooj ywg txhua tus, yog hais tias thaum koj muaj txoj kev chim siab nrog koj tus txij tus nkawm los yog koj muaj txoj kev nyuaj siab rau koj lub neej, rau koj ib tug tub tug ntxhais nyob qhov twg, koj cia li mus nyob ib leeg ntsiag to rau tom ib qhov chaw uas ntsiag to tsis muaj leej twg tuaj txog yom. xws li yog ib qho chaw uas deb ntawm koj lub zos los deb ntawm koj lub tsev kwv yees li ntawd os. Yuav yog li ntawm 100-200 mev los yog li 70-80 mev ntawd kom deb ntawd kom txhob muaj leej twg tuaj cuam tshuam koj, es kav tsij mus quaj koj lub kua muag kom tag, koj tej kev nyuaj siab kom tag rau qhov chaw ntawd, thiab koj cia li mus lees txim thov Vajtswv ib leeg ntsiag to rau lub sij hawm ntawd. Koj yuav tsum lees txim ntsiag to rau lub sij hawm ntawd. Dhau ntawd los koj yuav tsum, koj tej teeb meem ntawd koj yuav tsum saib seb leej twg yog tus paub Vajtswv dua ntawm nyob rau hauv koj pawg ntseeg ntawd, saib rau ntawm koj ib sab puag ncig ntawm koj lub neej, koj tej tog vaj tog tsev, seb tus twg yog tus uas yuav paub Vajtswv yom, tus twg yog tus yuav paub Vajtswv. Koj yuav tsum mus tham koj lub neej thiab koj tej kev tu siab hais tias hnub no kuv nyuaj siab los yog kuv tu siab heev rau kuv tus tub los yog tus ntxhais no los yog kuv tus txij tus nkawm no, yog li ntawd kuv thov koj thiab es koj los nrog kuv koom siab thov Vajtswv rhuav tshem txoj kev ua rau kuv chim chim thiab ua rau kuv tu tu siab los yog rhuav tshem tej teeb meem ua rau peb tsis sib haum kom tawm mus. Yog li ntawd koj yuav tsum tawm tsam, koj yuav tsum tawm tsam txoj kev ua rau koj tsis sib haum kom ploj ntawm koj lub neej, ploj ntawm koj lub qhov muag, ploj ntawm koj txhais tes, ploj koj ruam uas koj yuav tsuj ntawd mus. Yog tias koj npaj lawm Vajtswv yeej yuav pab kom koj ua tau xwb yom. Muaj ntau zaus muaj ib tug niam tsev mas nws muaj lub neej zoo li kuv tau hais tas los no. Kuv tau qhia Vajtswv txoj lus rau nws, tau muab Vaj Lug Kub coj los qhia rau nws, tiam sis mas nws tsis ok, nws tsis yuav yom, nws tsis mloog. Nws tsuas yog mus mloog peb yog ib tug niam tsev. Yog hais tias koj twb paub Vajtswv tseeb tseeb meej meej lawm no mas koj yuav mus mloog nkauj ntiaj teb, mloog kwv txhiaj ntiaj teb los tau na ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsev txhua leej txhua tus yom. Tiam sis yog hais tias koj tseem paub Vajtswv tsis tau meej, koj paub Vajtswv tsis zoo mas koj tsis txhob mus mloog tej nkauj ntiaj teb, mloog tej kwv txhiaj ntiaj teb ntawd. Kuv pom tau hais tias tus niam tsev ntawd mas nws nyiam mloog tshaj plaws yog Tsab Mim Vaj cov kwv txhiaj uas hais tu siab tshaj plaws yom. Tsab Mim yog ib tug neeg uas txawj hais kwv txhiaj tau zoo thiab tau tu siab thiab tau kho siab tshaj plaws. Mas nws mloog rawv cov kwv txhiaj ntawd xwb yom. Nws mloog rawv cov kwv txhiaj ntawd mas ua rau nws lub kua muag ntws tas mus li, mas ua rau nws tu siab tas mus lub neej no li. Kuv hais rau tus niam tsev ntawd hais tias thov txim thiab, kuv thov Vajtswv zam txim rau kuv thiab rau koj thiab, es hnub no kuv thov muab Vajtswv txoj lus los ntuas me me rau koj hais tias peb yog tus ntseeg Vajtswv lawm, peb yuav tsum ua lub neej kom haum Vajtswv siab yom. Kuv pom tau hais tias nyob rau tus niam tsev ntawd mas nws tsis nyiam nyob nrog pawg ntseeg. Tus twg yog qhia Vajtswv ntau rau nws ces nws txav deb ntawm tus ntawd. Tus twg yog piav Vajtswv zaj rau nws ntau ces nws txav deb ntawm tus ntawd. Tiam sis nws mus nyiam rau cov neeg uas tsis paub Vajtswv, mas lawv tham lus vaub tsuab, tham lus dev lus npua los yog tham lus vaub tsuab. Dhau ntawd los mus yog tham kev tu siab, dhau ntawd los mus yog tham kev plees kev yig, tham kev tso daj tso luag, luag qoj luag qim lom zem ntws, thiab mloog tej kwv txhiaj ntawd. Kuv tau hais rau nws hais tias Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau Ntawv Nkauj tshooj 1 nqe 1 hais tias tus neeg uas tau koob hmoov yog tus neeg ua li cas yom? Tus neeg uas tau koob hmoov yog tus neeg uas tsis xyaum ua raws li neeg ntiaj teb ua, thiab tsis ua raws li cov neeg siab phem tej lus haub ntxias, lossis tsis koom nrog cov uas tsis fwm tus Tswv koom ua ib lub siab. Yog li ntawd, peb yog tus ntseeg peb yuav tsum txav deb ntawm cov, peb yuav tsum ua phooj ywg nrog lawv thiab, tiam sis yog thaum lawv hais tej teeb meem no ntawm lawv, yog koj paub Vajtswv tseeb, koj tau mus Vajtswv txoj lus qhia rau cov niam tsev thiab qhia koj cov viv ncaus ntawd. Tiam sis yog hais tias koj tsis paub Vajtswv, es koj tsis paub qhia, koj cia li txav kom deb zog ntawm nws, es koj thiaj li yuav tau koob hmoov los ntawm Vajtswv. Kuv tau qhia li ntawd rau tus niam tsev ntawd ces nws chim, nws txav deb ntawd. Tsis ntev tom qab no, nws tau mus noj tshuaj yom. Peb yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm, tsis tsim nyog peb yuav mus txo peb txoj sia lawm, tsis tsim nyog peb yuav mus noj yeeb noj tshuaj kom peb tuag, kom luag teb lub chaw hais tias nej cov ntseeg Vajtswv hais tias zoo zoo ua li cas ho mus noj yeeb noj tshuaj tuag thiab ho sib cav sib ceg ho sib nrauj sib tso. Mas hnub no kuv xav hais rau peb tsoom niam txiv kwv tij sawv daws hais tias, hais rau peb tsoom tub ntxhais hluas thiab hais rau peb tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus yom, cov niam tsev txiv tsev tib si yom, txawm yog nej twb paub Vajtswv tshaj dua kuv lawm los thov Vajtswv zam txim thiab. Qhov twg yog kuv hais tsis yog no los thov Vajtswv zam txim rau kuv thiab zam txim rau nej thiab. Es yog qhov twg ho yog no los Ho peb sawv daws sib pab sib txhawb lawm yav tom ntej xwb. Peb sawv daws yog Vajtswv cov tub txib, peb yog Vajtswv cov me nyuam yom. Vajtswv txoj lus hais tias yuav kom peb yuav tsum sib pab ris nra. Yog li ntawd hnub no kuv muab hais luam tag nrho los yog muab hais ua ib teg hais tag nrho nyob rau saum kuv tus YouTube ntawm no. Yog li ntawd peb cov niam tsev txiv tsev peb yuav tsum tig los xav rau Vajtswv, peb txhob xav rau peb tus poj niam uas ua rau peb tu siab los yog ua peb rau khib khib peb lub siab ntawd yom. Peb tsis txhob xav hais tias peb yuav hnav ris tsho zoo zoo es ntxias plaub hau zoo zoo es lub teb chaws thiaj qhuas peb, lub teb chaws thiaj fwm peb. Tiam sis yog koj twb tu koj lub cev zoo na, koj lub cev no koj twb tu zoo nkauj ntxiag lawm, hnav ris tsho zoo nkauj rhib lawm, koj yuav tsum tu koj lub siab kom tsim nyog koj cev ris tsho los yog kom tsim nyog qhov uas koj ntseeg Vajtswv thiab. Yog li ntawd kuv xav pom tau hais tias muaj ntau leej ntau tus mas peb tu peb lub cev mas peb lub cev ntaj ntsug, peb lub cev nqaij daim tawv, peb lub cev ntawm no mas peb yuav ris tsho zoo zoo hnav kom peb zoo zoo. Tiam sis mas hauv peb lub siab mas puv npo txoj kev txhaum, peb twb tsis zam txim rau peb tus txij nkawm los yog peb twb tsis zam txim rau peb pawg ntseeg, peb twb tsis zam txim rau peb tus tswv cuab ib qho luaj cas li. Yog li no hauv peb lub siab tsis muaj Vajtswv, txhais tau hais peb cev ris tsho ntawm sab ntsuj plig nws tsis tshiab ib sim neej li os tsoom phooj ywg. Hnub no kuv yog Khiav Dim, kuv thov muab qhia rau peb sawv daws tias peb txhob xav rau ntawm peb tej teeb meem uas peb muaj ntawd, txhob xav rau peb tus txiv tias yog vim li cas yus twb ua zoo tag mus no, nws tawm rooj plaws tseem ntim zam seem mus tham hluas nkauj thiab yom. Peb ib tsoom poj niam yuav tsum ua tau, yuav ua lub siab kom loj me ntsis. Txawm yog hais tias peb twb chim chim los peb txhob rawm maj muab hais rau nws yom, peb hais rau Vajtswv, peb thov Vajtswv pab rau nws xwb. Vajtswv yeej paub hauv peb lub siab thiab Vajtswv yeej paub yam uas Vajtswv ua kom nws rov qab los hlub yus los yog rov qab los nyob zoo, ib tug txiv zoo rau peb sawv daws yom. Yog li ntawd, peb txhob xav rau ntawm peb tus txiv hais tias yog nws ua li no ces kuv ua li no pauj thiab. Ho hais rau ntawm peb cov txiv tsev los peb txhob xav tias peb tus poj niam no tsis paub Vajtswv los yog peb ua lub neej zoo li ntawd peb tsis tau koob hmoov ib sim neej. Peb yuav tsum xav rau Vajtswv hais tias yog kuv ua raws li qhov kuv chim thiab raws li qhov kuv xav ntawd ne, kuv ho puas yog tus ntseeg Vajtswv? Peb yuav tsum siv Vajtswv txoj koob hmoov kom muaj nuj nqis rau peb tus kheej thiab peb lub neej thiab. Tsis tas li ntawd peb yuav tsum tsis txhob ua rau Vajtswv poob ntsej muag yom. Peb txhob ua rau Vajtswv poob ntsej muag. Yog hais tias peb ib tug me nyuam los yog peb ib tug viv ncaus, peb ib tug kwv tug tij es niaj hnub mus ua tub sab tub nyiag los yog niaj hnub mus ua txhoj ua txhaum, mus ua neeg tub nkig tub nkeeg los yog ua neeg, ua tej yam neeg zoo li cas no rau peb no, peb yuav zoo li cas? Lawv yuav hais tias tus no yog koj tus neeg, tus no yog koj tus nus, los yog tus no yog koj tus viv ncaus, yog tus no koj tus niam laus, tus no yog koj tus niam hluas, ua rau peb poob ntsej poob muag puas yog? Yog li ntawd peb yuav tsum hlub Vajtswv, peb yuav tsum fwm Vajtswv es peb yuav tsum ua lub neej rau Vajtswv tau ntsej muag, es peb txoj kev chim muab npog cia, peb txoj kev chim muab npog cia, peb tawm rooj plaws ua lub neej luag ntxhi rau lub teb chaws qhuas rau Vajtswv tau ntsej muag. Yog ntawd peb thiaj yuav tau koob hmoov thiab peb lub neej txoj kev tu siab thiab chim siab hauv peb tus kheej thiaj li yuav txawj tag zuj zus los yav tom ntej yom. Peb sawv daws nyob zoo os. Kuv yog Khiav Dim, kuv muab Vajtswv txoj lus li no rau peb sawv daws tau mloog ua ke saum YouTube no. Yog hais tias qhov twg tsis yog los thov nej sawv daws zam txim rau Khiav Dim thiab. Thov nej sawv daws pab txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube los yog thov nej sawv daws pab txhawb nqa kuv lub neej ntawm no thiab yom. Kuv yog ib tug uas raug dab Ntxwg Nyoog tsim txom kawg nkaus los yog raug ib tug uas raug txoj kev muaj mob tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no. Txhua txhua tus uas txiv neeb txiv yaig, txhua txhua tus Yawm Saub uas lawv piav hais tias saib leej npaum ub npaum no, kuv kuj mus saib txhij saib txhua yom, saib txhij saib txhua, muaj qee tus saib rau ua rau kuv zoo siab, tiam sis muaj qee tus ua rau kuv chim siab kawg nkaus. Kuv xav hais tias ua li cas yuav chim kuv tas no, ntshe kuv yuav tas li kuv qhov kev chim mas kuv xav muab nws tua pov tseg los yog xav muab nws ntaus na yom. Tiam sis mas hnub no kuv paub Vajtswv lawm, kuv mam tig los xav hais tias txhua yam kuv ua ntawd yog yuam kev thiab txhua yam uas kuv mus vam khom ntawd nws yog ib txoj kev qhia rau kuv tus kheej kom kuv feeb meej ntawm qhov tseeb yom. Peb sawv daws nyob zoo, thov Vajtswv zam txim rau nej sawv daws thiab, thiab thov Vajtswv coj peb txhua leej txhua tus txoj hau kev, thov Vajtswv pab rau peb cov uas nyob saum huab saum cua, los yog peb cov uas tau los nkag rau kuv tshooj YouTube ntawm no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus, tsis hais cov ntseeg los sis yog cov tsis ntseeg. Thov Vajtswv nrog nraim nej nyob thaum nej muaj kev nyuaj siab thiab thaum nej tag kev cia siab. Thov Vajtswv rub nej txhais tes rau hauv Vajtswv lub xub ntiag. Es sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm.